upload pen dulu nangji pun itu karbi locar ya sama kita semet pen itu tangon IML is itu kan antara itu pakai curupon lasi otomatis kita perban pakai nalik engkau api yang ciri apang anu se dampon tha ratan anu se sentiment da sokar easy kecing silong bangkelah itu pokok labake nalik itu nang dropi pon paminangji pun itu karbi locar ya sama pen pakai itu curupon lo lapen pamoh itu present kami nangji lo non la filter both university pen stame kipachun ponang thek labang kini tum karbilo charde song pen mangke choro pikhanja je arts being include pen tum karbilo charde song ngai ki name 52 demand charter long ni tum karbilo charde song long do la so demand charter long ni tum university full fledged nang chi pula so ki mang da do la pen kini tum ka impose do je ni tum mikhana lama bang charli long nang chi pa school pen primary pen ha college level university level antar itu mikha lam pen chari long angji bangke arts din include pen itu makin mang do la sila so ki mang long sami pini ilitum che thek pon long do je kar bi ang ara tum sami ilitum mikha alam pen ilitum chari pon long po pula kan itu profit nangji alang itum timatum alang li karbiang long kicha timatum that principal pen cheng lo joint secretary pen cheng lo tim karbiang lo alang itum kicha pon theka joksi chun lo la pen jasemet pen ke Assam along junto Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma alang itum kicha alang itum tim apan chorori une alang itum akang hon pensi litum chun ponong lo apos ni litum bangke jasemet pen alang itum hangami choro partik lo lapen kibang jilang apolo anstame kichun det along bangke ni litum ke karbilo charne song pen bangke kai kita hirjumi pidun jing lase ni litum karbiang lo orang apa jasemet pen ke thankan dunga bangke lalo ke misen aking kamalong bangke ili tuma kache ho abang donanji ili tuma kache ho bangke kichun det aparman bangke litum ake indo bang pidun det nangchi busitu karbilo charne song pen jasemet pen that kidoan akar biaran pamakan itu chuling ring tungje kumande kaprek irrigation pen pon sudah kamala bangke pon nang nilo uberi itu mang tu ke mesen aking kamong porodan te ilitum mesen kusi jombul tek nangje la sila so poro bangke ilitum ka do ka be kar biang lo arap tum same i make prang du nangji la pen hiu jumi si pidu nangji mate ilitum antin that khai ilitum akhei atum si karbi ang long skip nangji buka kinang ko ko se pinilitum dhoro malam chipunang ne sitame dhoro matum do ans tame alang tupan hirjumi anam hirjumi bang silitum hang pido nangji la pen chun bek nangji ku la so kinang ningi sipet pen li bek nangji un bek nangji ku la so kinang bang jong si ilitum ningi sipet ku te ki chun chia beda ji pot ilitum chun bek ji ku situm karbi lo chari asong pen just met pet churing ripon lo karto curupong kilo sinata itu sabi lo hante akimi patangge development lo pasti ang kan kalau itu tim kan suri akacuru pati lo lapen itu tulang 25 Mei first session lo Dr. Suliran Rohang alang di Karbilo Karman Apan lingkap likep dan kabeng long kasisong madangti handprint aparman madangti masjid aparman kasisong madangso alam kit apur kimo alang di assembly lang MJ pen hada bangkaru ko karbi resort pen jang handprint aparman pen aparan kita menang live tak kami alang di kelada pen hanun lo lapen artikel tu fakure bangke nang implement pibek nangji lapen karbi yang long di maso lapen dak karbi long bangso district it thok along bangso solution bangke nang bangki nangji tu bangso planta alam ki hanun pen ko kami biltum karbi lo chale som bangke choro pilo athe karbi lo arat tu makin bangke lahelo kaike sutame kada artikel tu fakure lale nangki har itu lo tadi badan ke lale nangki pacunti penutan ke karbing anglo ke akaprek ke nang akaprek masih nang dilo akin nangji masih artikel tu fakir laban lagi itu nang ko laper nadang state mithang sesuai daun nangji ko nang pakai karbing lo ada akin mang ke lahano asih lasu ko tadi lamte strongly penalang di atau misalnya dilo ke hangun hek ko tadi itu ke hai tu dilang hang ko tadi juru parti kan lapian aku isi kacuru dam suci bangke lahno non nohejong kabilame ramai to pandami churu ponamdi ake alang utum tami do desang se alang utum tami khai along badamdi pure ke along tham karbi trider utum tami
thang alam aki pesi lu kata dia long aru boleh dia pen ha pula kalau dia alokan tadi tunang di oke nang pen la non tu mana hedong si hala silbot bo silchor bo university hala dak pen non itu ya college dak binglong sarita madang di pli apones apambang itu college karbi language abang ke cari kolombo madang di atas itu produk itu pan apa piano masih latang ni itu mahin tentang curukan itu akhir ini thang lama kita cari lomo produk ke ini tu mukuan ma kacang ini hang abang ke ledu upenci itu melangkah sudah example borole nakon tami isi ami thang lama dan si halat data me kuliah nabe university tami kacang di lapian APSC lapian UPSC lahaya long kacang di tami ami thang lama pen kacang di long kok nabe exam di tong kita long